Dinno bolor guri ekkan jagat boji thakke thakke ecche monanore aro hakkon peace experience guribatte. Ekko dibe guro lonei loi, mor hoi ekko guro lonei loi. Honge more ekkan soba salot nejo. Aijolo sidu soba salot. More ekkan hono ekkan soba salot nejo. Adi adi, adi adi ecche de soba salot, ekkan soba salot. Olor guri hakkon sok adi thana. Anapana bhabana gorana, vipassana bhabana gorana, morono sriti bhabana yo gorana, onitto bhabana gorana. Monanore santi suk jodi dibatte mone hole, monanore lokki nibir gorana ei jinissan hamakkai sige poribo. Onittoganore dega poribo, dukkoganore dega poribo, onattaganore bujo poribo progga loi. Iyen doi. Ecche hakkon aro bej gobin, deeply peace experience guribatte soba salot bera ecche de. Hakkon sok adi theba. Prottek manuj jinghanit jonmo ole bekkunor do hono bhante obar parami no tai. Ei ghor songsar mok no loye guri, puo no loye gurinei, mok puo no peye, no loye guri, ghor songsar griho tyag gurinei guri jana bekkunotte do possible noi. Jara jarattun ago jonomor parami elo tara bhikkhu sromon oi jandoi, griho tyag guri paron. Karon e haman sohoj noi, jette no pare. Maximum manuj ole grihi songsarot dugon, somon, grihi songsarot somon, mok thai tarattun, posa ba thai, ghor giritti thai. Tara jinghanigan mogo sidi, po sidi, bado sidi, tono sidi, business-o sidi, ghor giritti sidi, edokke guri jai onego. Hintu jinghani joto busy odo son na keno, din maine no paileyo okto okto edokke guri soba salot, bara hono ekkan, jara paron soba salot ai, jara no dora, ba ei hono ekkan nirjon niribili jagat edokke gurinei dhyan bhabona, onitto dhormo practice gorana dorkar de manuchchorottun. Karon santigan pebatte ole ekko manuchchoror trishna hoi gora poribo. Lobh, desh, moho, ingse, kamona, basona, trishna, ei ohongkar, momongkar, hoto kisu, doso klesh ar doso somyojona. Ei jinissani je jedok jadi sari pare te totoi santigan feel guri paribo. Santiganore togebatte jene, santiganore pebatte jene tui mone hole prithibiyen 10 pak hamene 15 pago hagoi. Sedokkon pojjonto santigan tui experience guri no paribi. Jedokkon pojjonto monanore ekkan jagat somadhi gorana, sriti gorana, lokki guri progga dristi loi onitto, dukko, onattaganore sana, sei gyanan jage no paribi. Mui hobor pang grihi manuj, mok po, posaba, ghor giritti, side loi, tenga hamana, ei sei side loi, biji tai monani. Hintu bana hi ini guri guri jonmene, ini guri guri hi mori jana goi, ama jinghaniyan bana ittu. No. Mok po palebatte jene hoto pap gocchong, hoto gal mattong, hoto pagara gocchong, sil bongo gocchong, ei sei gocchong. Moranar pore hi se pappanir bagi hi to mok pogune mada badibekke? Se pappani morot gurinei. Je gocche taro pap, tui mok gor palebatte gor ar po palebatte gor, pap gocchos to pappan toro. Senotte ghor giritti side goranar loge logeyo jibonor moddhe iben pottom priority de poribo de. Dukko mukti oi jaganagan, trishna hoi jana jinissan din maginei practice guri no paile okto okto monanore nibir nirjon gorana. Prithibigenot santi togebattene sat pak soddo pat hok, sedokkon pojjonto monanore nibir lokki gorana, se jinissan ekko manuchchore sigi no paribo. Dukkone tare toge toge, toge toge sidu lagot pebogoi ar jebo. Senotte monanore nibir gorana. Bidirettun inner strength, mane bidirettun doro gorana. Spirituality-r ekkan alada ekkan power age, khomota age. Senotte Buddho dhormor songhor sikkeyani gobin guri je jittur pare palana, dukko mukti oi jebatte. Ar nole do mokko palana, pobbo palana, jibo morer, pudobo morer, nadinno molo, bappo molo, mabo molo. Mogor pada jagan honna hari lologoi, mokko honna hari lologoi, jibo honna hari lologoi. Ei jinissani bana iyo jinganit no gurir ami. Jonme jonme songsar chokrobo jedok gurir sedok pola guri guri ejir ami. Bana iyo jinganit senne oi. Aro ebogoi, aro guribong, aro ebogoi. Ei dukkunir hono sime nei. Ei dukkunittun tran ami sokkenette pebo. Jokke trishna hoi guri paribo. Senotte holona bile dhormo no palai, omuk bhante bile dhormo no palai, somuge bile onuk gocche de, senotte muiyo dhormo palang, no palange sroddha no ejede. Ini do bul manyo ham. Buddho dhormanore ribengottun gobin guri jara no bujo, sigun edokke guri hoi. Hono ekko bhante je mok lok, hono ekko manyo hocche bajok, hono ekko leader-e je je gotto sar. Tare sini se hi mor dukko mukti pottan hi mui ekkere lagaradi bondo guri thom? No, amonoro hoti. Senotte Bhogoban Buddhor sikkegan, dhormogan jara jara peyon, gobin guri senore bujibar seretta gorana, palon guribar seretta gorana. Ei mokko molo haner, jibo molo haner, pobo derang mare loide haner, poboi hoda no sunede, haron pudo loi maramari gorede, nadin pudin ringi no saide bo, derang mare hoide, mot khaide. Ei dukkuni umor bor oi jai. Nadinno mocchede. Pobo mocchede bile tinno nadin doi bile pudo obo ta obo gorok galloi. Bucche buri ekkore bukko hoje hoje dok gore. Ei jinghanit priyo biyog dukko ar opriyo songjogona dukko ei je. Ini bana ei jibonot noi. Jedok bulom pojjonto trishna hoi guri no pare ekko manuj, jonme jonme bana solongan bodolede, solongan bodolede. Ei jonmo olo, buro olo, mori gelo, jonmo olo, buro olo, mori gelo. Ei mui ei heyegan peyong, iben doi buro oi jangor. Aro ibettun mori jemboi, aro ekkan jagat somilunggoi, ekkan heyet somilunggoi, edokke guriyo dukkon thaide. Senotte jara jara bhagyoban, Bhogoban Buddhor dhormogan sunibar moto Dhamma Savana, sei dhormo srobon guri peyon. Buddhor sikke agede somoyot jonmeyon. Guru Thakurottun, gom Guru Thakurottun Buddhor sikke hoda suniyo peyon, poriyo peyon. Pagol sagol edokke jinghani no onei, bikolango, e dhoronor oddongo helukkalang no onei oi. Susto sorire mon ar poran edokke dol jinghani lab gocchon. Edokke manjot igunottun para bhagyoban manuj ar honna hiya, honna age ar. Sedokke ekkan jinghani lab golle ekko bana gobir guri dhormoan palana. Ei mokko morer, jibo morer, holona haja baj pure bara purilode, amare bej gollode, tar darai mui mer helungi, gal madine tengaun hede hoide, gor pada jaga hari loyede. Ei re, sei re. Ei dukkoani umor bo thebo bana ei jinghani noi. Pobo mocchede, po mocchede, ji mocchede, pudo mocchede, mokko, nekko mocchede. Ei bekul ohul sagoro mono dugot do ami jonme jonme. Ei agediyo bugi bugi ecche, iyo bugile. Aro bugibongoi jedokkon pojjonto ami trishnagan homei no paribo. Jittur pare trishna homebatte, lubban homebatte, raggan homebatte, ingsegan homebatte, mogorami bodadi ingse pijum. Doso klesh ar doso songyojon, ini homebatte chesta tana. Monanore lokki banana, ekagrota banana, somadhi banana sigo. Santigan apne ap ei jebo. Santiganore pebatte bana bana bor magi magi theleyo santi no pai. Practice gora porede, practice gora de. Monanore jar joto nibi lokki guri pacche, somadhi guri pacche, kusol kormo loi, gom ham boi, gom sinde dhara loi, gom iye loi, joto sot gune bidire dire bori pacche, ei sibere hoide atta dipa viharata, o nijere nije bidiredi ekko serak jalana senore hoide. Serakko jen tare te por, ta sero palayo mannyo por guri te paron. Thik senne monanore somadhi nirmol. Trishna hom, trishna padol, trishna neye manuj nije nije bidiredi ekko serak jalei than. Ta sero pala jara ejon, tarare sob somoi serago dokke por tara feel goron. Karon se dhoronor mannyo sob somoi gom upodesan, gom jinissan sigiribatte. Bekkune santi realize gottok, mongol ok. Inner peace, jenore hoi Ingrejidi, bidirettun santi feel gorana. Monanore somadhi guri parana, nibir guri parana. Ei santigan bekkune feel guri pattok. Porom suk nirban lab ok. Abhayadana Forest Monastery Buddhist Mission ani e jabot more jidukku dayok dayikai support gotton, onege more personally no degon, mo loge hono tara noyo han noyo than. Se dhoronor manye hoto hajar hajar tenga dan dokkine padan, jar je juronot age, jar jidukko juronot age. Se je dan dokkine tumi sroddhai pado, ei sroddhar punyo phole, danor punyor phole tomar margo pholan pottan dupduppi odo, dobdoba odo. Buddhor sikkeanire palon gurinei suk santi jonme jonme suk onei oi porom suk nirban lab odo. Iben mui kamona gorong, bek pran bola sugi odo.